E hoa here mā, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te fārerei faʻahouraʻa i teie mahana, nā roto i teie faʻanahoraʻa, te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. Nō reira, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa, i te vāhi tā ʻoutou e māʻiti e ʻāpeʻe mai ai, pēneiaʻe i Pōrīnetia nei, ʻaore rā i rāpae ʻō aʻe ia Pōrīnetia, te mauhaʻa tā ʻoutou e māʻiti atoʻa, nō te ʻāpeʻe mai i teie tuatāpaparaʻa atoʻa, ʻoutou pāʻatoʻa, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha nā mua roa o te Atua, e tō mātou tāpaʻo aroha, tā mātou e faʻatae atu ia ʻoutou. Nō reira, nāʻu iho nei, vau iho nei, Losamikio Adeline, tē rauti atu i teie faʻanahoraʻa, tā tātou nei tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua i teie mahana, nō teie hepetoma, e te mau tāvini i māʻitihia mai, nō te pāhonohonoraʻa atu i te mau uiraʻa, i au i te arataʻiraʻa a te Pīpīria, ʻoia ïa fāriʻi vau nā mua roa, i niʻa i tō tātou nei taeaʻe Anselme, te taeaʻe Anselme, ʻia ora na, e aha te huru? ʻOia mau, tuahine Adeline, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārerei faʻahouraʻa i roto i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te aroha o te Atua, i hōroʻa faʻahou mai i te fānaʻo, e nehenehe ā tātou ʻia tuatāpapa, heheu i te tahi tuhaʻa o tāna pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, ʻia maitaʻi roa tātou, e nā tō nei faʻatae te tāpaʻo aroha i tō tātou ʻorometua Manate, tē ʻāmui atoʻa mai, e ʻoia atoʻa te taeaʻe Mauna, e ʻia ora na pāʻatoʻa tātou mau hoa here e faʻaroʻo tāmau mai nei te mau tuatāpaparaʻa parau a te Atua. Nā te Atua tātou e tauturu mai, ʻoia e hōroʻa mai i te māʻa vārua, e fānaʻoraʻa nō tātou, e nehenehe tātou e haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou faʻaroʻo, i roto ia Ietu tō tātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai ā. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. ʻIa ora na ʻorometua Manate, e aha tō ʻoe huru? ʻIa ora na maitaʻi tuahine Adeline, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie hepetoma ʻāpī, teie mahana ʻāpī, e tiʻaturi au ai ē, nā te Atua faʻahou ā tātou e arataʻi i roto i te tuatāpaparaʻa i tāna parau, ʻo vau iho nei, ʻo Lemaire Manate, ʻorometua nō te ʻĒtārētia Mahana Hitu, e nā mātou ïa e rauti atu i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati i te roaraʻa o teie hepetoma ʻāpī. E tumu parau ʻāpī atoʻa tā tātou, nō reira, ʻia maitaʻi ā tātou, ʻia māramarama tātou, e ʻia arataʻi atoʻahia tātou pāʻatoʻa i te mana o te Vārua Maitaʻi. Tae noa atu i faʻatae atoʻa atu nei au te tāpaʻo aroha i tō tātou nei tāvini, ia Anselme, tae noa atu ia ʻoe iho, e tō tātou nei taeaʻe Mauna, ʻo ʻoia ïa tei tīaʻi i roto i te mau pitopito atoʻa nāna ïa e arataʻi ia tātou i roto i te faʻanahoraʻa nō te tuatāpaparaʻa i tāna parau. ʻIa maitaʻi tātou i roto i te aroha o te Atua. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi nō te reira, hoa here mā, tā tātou tumu parau nō teie tuatāpapa e faʻahaʻamanaʻohia atu ra, tāhōʻēraʻa te raʻi e te fenua. Te Metia i roto i te puta Firipi e te Torota. Hou tātou e ʻōmua atu ai i tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te fānaʻo tāna e hōroʻa mai nō tātou i te ʻāpeʻeraʻa mai i tāna ra tuatāpaparaʻa ʻo tē vauvauhia atu i mua ia ʻoutou, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa, nā tōna ra mau tāvini. ʻUa riro te reira māʻa vārua e tautururaʻa ia tātou tātaʻitahi i roto i te roaraʻa o teie hepetoma. Nō reira, nā tō tātou taeaʻe Anselme ïa e pūʻohu mai tātou i roto i te pure, hou haʻamata atu ai. Māuruuru maitaʻi. E pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, i roto i te aroha fāito ʻore, ʻua hōroʻahia mai tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, tē vai tāmau terā uʻi, terā uʻi, e tae roa mai ia mātou i teie mahana nei. E ʻaita ʻōna e taʻa ʻē ra. E te mana o te Vārua Maitaʻi ʻo tē arataʻi mai i teie parau mai mūtaʻa iho mai, ʻo ʻoia ïa tō mātou ʻorometua nō teie taime nei. Nō reira, tō mātou Atua, māuruuru nō tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e māuruuru nō teie taime atoʻa, e nehenehe mātou ʻia heheu i te reira. Tauturu mai rā ʻoe ia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite e aha tā ʻoe poroʻi nō mātou i teie uʻi nei. Tauturu mai ia mātou i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau noa hoʻi te parau mau. I te aroha mai rā i tā mātou pure, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi tō tātou nei pure. Tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, te mana teitei o te Metia. Te mana teitei o te Metia. E tā tātou ʻīrava tumu, tō roto i te Torota, i te pene 1, mai te ʻīrava 15, e tae atu i te ʻīrava 17. E taiʻo atu vau i te reira. ʻO te huru mau ʻoia o te Atua hiʻo-ʻore-hia ra, ʻo tei fānau na i te mau mea atoʻa i hāmanihia ra. Nāna hoʻi i hāmani i te mau mea atoʻa nei, ʻo tō te raʻi, ʻo tō te fenua nei, ʻo tei ʻitea ʻia hiʻo ra, e ʻo tei ʻore i ʻitea. Te feiā terono, e te feiā hau, te hui ariʻi, e te feiā mana, e mea hāmani anaʻe hia ia e ana, e nōna anaʻe, e ʻōmua hoʻi ʻoia i te mau mea atoʻa nei, e ʻoia tei i te mau mea atoʻa nei. Tā tātou upoʻo parau mātāmua, tuatāpapa mai, ʻoia ia te huru o te Atua, te huru o te Atua hiʻo-ʻore-hia ra. Te huru o te Atua hiʻo-ʻore-hia ra. E rave tā tātou nei mau taiʻoraʻa, terā rā, tē fāriu nei vau i tō tātou nei ʻorometua Manate. ʻIa au i te upoʻo parau, ʻorometua, ʻo vai taua Atua hiʻo-ʻore-hia ra? E e aha te huru o teie Atua hiʻo-ʻore-hia ra? Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Manate. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline. Tē ʻite ra tātou ē, terā paʻi ē, te huru o te Atua hiʻo-ʻore-hia ra. Nehenehe teie nei tumu parau nō te poʻipoʻi nō tātou i teie mahana, ʻia māramarama tātou ē, i teie taime nei, tātou i tuatāpapa ai i teie parau, maoti rā, te parau ia nō te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻaita e ʻite-mata-hia ra. Ē? Maoti rā, i teie mahana, tē ʻite nei tātou te tahi mau faʻanahoraʻa, te tahi mau ʻohipa, tā tātou atoʻa e nehenehe e tāpeʻa. ʻIa au ra te Pīpīria, tē faʻahitihia ra te Atua te tahi mau parau nōna e tae noa atu nō tātou. Te uiraʻa rā, e aha paʻi te nātura o te Atua ʻite-ʻore-hia, e aha te huru o te Atua hiʻo-ʻore-hia ra? ʻA tahi ia uiraʻa. Maoti rā, tē ʻite ra tātou, ʻia au paʻi te pāpaʻiraʻa a Ietu Metia, i te hiʻoraʻa a te ʻEvaneria a Ioane, i te pene 4 e te ʻīrava 24. Tē ʻite ra tātou ē, i roto i teie ʻīrava, ʻua riro paʻi te Atua ei Atua ʻite-ʻore-hia. Ā? I roto ia i tōna nāturaraʻa. Nō te mea, te Atua, e vārua te Atua. Ā? ʻA tahi roa. E ʻua ʻite tātou te vārua, ʻaita ʻōna i tāʻotiʻahia i roto ānei te parau nō te mau ʻohipa e tāpeʻahia ra. ʻAore rā, ʻaita te vārua i tāʻotiʻa-atoʻa-hia i roto i te parau nō te tau. Ā? E tē ʻite ra tātou ē, te Atua, ʻaita hōʻē ʻohipa e nehenehe e tāpeʻa iāna i roto i tōna tereraʻa, i roto i tāna faʻanahoraʻa, i roto i tāna mau ʻōpuaraʻa. Terā rā, ʻaita paʻi te manaʻo o te Pīpīria, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie hepetoma, e parau ra ē, mai te peu ē, e Atua ʻite-ʻore-hia, tōna auraʻa, e Atua atoʻa hoʻi ia, ʻaita tā tātou e nehenehe e ʻite. Ā, ʻaore rā, e mātau. Ā? Tē haʻapāpū nei te Pīpīria ia tātou i teie poʻipoʻi ē, terā Atua tō tātou, e Atua tei ʻohipa. Ā? Mai tā teie mau ʻīrava e faʻahiti iho nei, ā, i roto i te Tenete i te pene 1, Tenete i te pene 5, ā? Torinetia 1, 15, e tē vai atu ā. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, mea rarahi maitaʻi tā te Pīpīria e faʻaʻite ra. E Atua ʻohipa teie. E Atua tei faʻatupu, ā, i te mau mea atoʻa. E Atua atoʻa teie tei aha, tei paraparau. E Atua atoʻa teie, tē vai ra hōʻē, nā hea parau na, tē vai ra hōʻē hinaʻaro tōna. Ā? E terā Atua, e Atua atoʻa tē vai atoʻa ra tōna huru i te pae morare. Ā? ʻIa taiʻo na tātou i roto i te Hepera i te pene 10 ʻīrava 1, tē nā ʻō ra ē, e teie nei, e ʻata ana te ture nō te mau mea i muri ra, e a muri atu. I ʻore ai i maitaʻi roa ai te feiā e haere atu i taua mau tūtia i pūpūhia i te mau matahiti atoʻa ʻaore i faʻaea ra. Tē taʻa ra ia tātou, E Atua teie, e Atua ʻite-ʻore-hia, ē? I te pae tino. Terā rā, ʻua faʻaʻite te Atua iāna, nā roto ia i tōna ʻatiraʻa i te taʻata nei. E terā te vāhi faʻahiahia. I teie mahana, ʻaita tātou e ʻite ra i te Atua i te mata e mata. ʻO tā tātou e nehenehe e parau e tāpeʻa tātou i te Atua. Terā rā, ʻua ʻite tātou i te Atua, nā roto ia i tōna huru, nā roto i terā ʻatiraʻa tōna i te taʻata nei, nā roto i tāna Pīpīria, nā roto i te mau mea tāna i poiete. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra hōʻē Atua ʻite ʻore, terā rā, e Atua tei hā, tei faʻaʻite iāna. Nā roto i tōna huru, nā roto i te mau ʻohipa atoʻa tāna e rave ra, mai tā tātou e rave ra. Tē taʻa ra ia tātou, terā paʻi manaʻo ʻite ʻore, e ʻere terā manaʻo ē, eʻita paʻi tō tātou mata, eʻita tō tātou feruriraʻa e nehenehe e haʻamau i roto hōʻē Atua ʻite-ʻore-hia. ʻAita. ʻAita. E Atua rā tei hā, e Atua tei ora i roto i terā Atua vārua, ā, te vārua ia, ā? E, i roto i teie nei uiraʻa atoʻa tā ʻoe, tuahine Adeline, tē faʻahitihia atoʻa ra ē, e aha te mau auraʻa taʻa ʻē o te taʻo huru i roto i teie mau ʻīrava. E, mea maitaʻi atoʻa teie uiraʻa. Te parau nō te huru, e, i roto i teie nei ʻīrava tā tātou, i roto i teie mau ʻīrava, tae noa atu i teie mau ʻīrava o tā ʻoe i hōroʻa iho nei nō tātou. Tē ʻite ra tātou ē, eʻita te parau o te huru e parauhia te parau nō te taʻata. Te huru e ʻere te taʻata. Ā? Nō te mea, te huru tā te Atua hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou i ʻō nei, maoti rā tōna ia natura, natura morare. Ā? Nō te mea, ʻua ʻite tātou ē, tō tātou Atua e Atua aroha. Ā, i roto i te Ioane 1, pene 4, e te ʻīrava 8. Ā, tē haʻapāpū ra te Pīpīria ē, e aroha te Atua. Terā rā, te Atua, e ʻere anaʻe te Atua aroha, e Atua parautiʻa, e Atua moʻa, e Atua parau mau, ā? E Atua atoʻa tei ʻī i te hāmani maitaʻi, ā? E Atua aroha tō tātou. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, ʻaita te Atua e rave noa i te mau ʻohipa maitaʻi. ʻUa riro rā te Atua e Atua maitaʻi. Tātou i teie mahana, nāhea e haʻapāpū ia tātou, e nāhea e faʻaʻite tātou ē, e taʻata maitaʻi? Mai nā roto i tā tātou raveraʻa. Tā te Atua, ʻaita. ʻUa tupu aʻena terā natura maitaʻi, terā natura parautiʻa, parau mau e te aroha i roto iāna, tōna terā natura. Tō tātou rā natura i teie mahana, e taʻata hara tātou, e taʻata ʻino tātou, ʻaita hōʻē maitaʻi e vai ra i roto i te taʻata i te taime a fānauhia ai. Terā rā, nā roto i tō tātou ʻiteraʻa i te Atua, nehenehe tātou e taʻahi i te mau taʻahiraʻa maitaʻi, ʻo tei māpiha mai, mai roto i te hōhonu mau o te ʻāʻau o te Atua. E nō reira tātou i teie mahana, te mau taʻata e rave ra te ʻohipa maitaʻi, e ʻere nā rātou e rave ra. Nō te mea nā te Atua teie mau maitaʻi i hōroʻa ia tātou nei. E nō reira, tē ʻite ra tātou ē, i roto i te Ioane 1, e i roto atoʻa i te Mataio i te pene 11, te huru o te Atua. Ā? ʻAita te Atua e faʻaʻite noa i tōna manaʻo i te taʻata nei. ʻUa haere roa mai ʻōna ei taʻata. Tē taʻa ra ia tātou, mea hōhonu mau teie mau parau tā tātou i tuatāpapa nei i teie hepetoma. Ā? I roto iho ā rā te tuhaʻa mātāmua. ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻite, ʻia māramarama i teie mahana, nō te aha terā Atua tō tātou, ʻo tā tātou e haʻamori nei, e tiʻaturi nei, e pure nei, eʻita tātou e ʻite matahia. ʻUa ʻite rā tātou iāna i teie mahana, nā niʻa iho ia i tōna huru, nā niʻa iho i tāna mau raveraʻa. E ʻua haʻapāpū maitaʻi te Pīpīria nō tātou i teie mahana, nā roto i teie mau raveraʻa, e tiʻaturi ai tātou, nō te mea, tē vai ra paʻi hōʻē huru ʻohipa e tupu ra i roto i te Atua e ʻo tātou. ʻO tā tātou ia e piʻi ra i teie mahana, terā ia ʻatiraʻa. Ā? Terā ʻatiraʻa. Te tahi, nā hea paʻi, te tahi uira. Ā? Te tahi uira e tere nei i roto i te Atua tae noa atu ia tātou e ʻo tātou e te Atua. E tē haʻapāpū nei te huru o te Atua i teie mahana i roto hoʻi i terā ʻīrava 11 o Mataio, terā pene 11 o Mataio i te pene 17. Terā ia ʻatiraʻa e vai ra i roto i te Metua e te Tamaiti. ʻIa ʻore na te taʻata e ʻite i te Metua, ʻaita atoʻa ia ʻōna i ʻite i te Tamaiti. Nō reira, tuahine Adeline, te huru o te Atua, tē ʻite ra tātou ē, tē ʻite ra tātou i teie mahana, nā roto ia te tahi ʻatiraʻa. E ʻere mata e mata, i roto rā te tahi ʻatiraʻa. E mea pūai roa, mea pūai roa, ā? Nō te mea, te taime ʻa ʻite mata ai tātou i te Atua, i reira tātou e hau atu ai ia tō tātou ʻatiraʻa iāna. Nō reira, nō te aha ʻo Ietu Metia, ʻo Ietu anaʻe tē nehenehe e faʻaʻite i te Metua, nō te mea ʻo Ietu Metia e Atua ʻoia, mai tā ʻoe e taiʻo iho nei i roto i te Torota, te Torota i te pene 1, tē haʻapāpū mai ra te parau a te Atua. Nō reira, eʻita tātou e nehenehe e parau te tahi parau taʻa ʻē, mā te parau ē, e ʻere ʻo Ietu Metia te Atua poiete, tē haʻapāpū mai ra Pauro ia tātou ē, e Atua poiete Ietu Metia. Tē parau ra ʻo Ioane 1 i pene 1 ʻīrava 1, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 2, i vai na te Roto i te mātāmua, ʻo vai taua Roto ra, tē haʻapāpū ra ʻo Ioane ē, ʻo Ietu Metia, ʻo te Atua taua Roto ra. Eʻita Ietu Metia e parau ra te parau o te Atua nō te tahi Atua i rāpae au ā. Tē parau ra ʻo Ietu Metia nōna iho, nōna iho. Nō reira, ʻo Ietu Metia, mea haʻapāpū mai i roto i te Ioane 1 i te ʻīrava 14, ʻua riro roa mai taua Roto ra ei taʻata, ei taʻata. Ā? Nō reira, eʻita noa te Atua e ʻanaʻanatae i te faʻaʻite noa i tōna huru. Ā? Eʻita ʻōna e faʻaʻite noa ʻōna i tōna huru. Terā rā, ʻua hinaʻaro atoʻa ra ʻōna e aha? E ora roa i roto i terā ʻatiraʻa e vai ra i roto i te taʻata, i roto i te raʻi e te fenua. Terā ʻatiraʻa e vai ra nō te mau feiā atoʻa e pārahi ra i roto i te raʻi, i roto i te pātireia o te Atua, e tae noa atu i te mau feiā pārahi ra i niʻa i te tino o te fenua, e te ora rā te huru o teie nei pātireia. Nō reira Ietu Metia e haere roa mai i roto i teie nei ao, nō te aha? Nō te haʻapāpū roa ra ia tātou i teie mahana, te ʻohipa tā te Atua i rave nō tātou i niʻa i te raʻi, hinaʻaro atoʻa ʻōna i rave i ō tātou nei. Mā te ʻore e aha, mā te here i te mau feiā atoʻa. Mā te ʻore e tuʻu te mau taʻata atoʻa i vaho, ʻaore rā, i te hiti. ʻUa haere roa mai Ietu Metia i roto i tō tātou nei ao, nō te faʻaʻoreraʻa i te hara a tōna mau ʻenemi. ʻUa haere roa mai ʻoia nō te tāvini, nō te tāvini, e ʻere nō te faʻatere. E ʻua tae roa hoʻi te mea, ʻua hōroʻa roa Ietu Metia i tōna ora. Auē hoʻi ē, tuahine Adeline, ʻa tae hoʻi ē, ʻo vai paʻi Atua, mai ia Ietu Metia, i rave atoʻa i roto i teie nei ao? ʻAita vau e ʻite ra, ʻaita vau e ʻite ra. Te mea ra e haʻapāpū iāʻu i teie mahana, hinaʻaro na ʻoe e ʻite nāhea ʻoe e here i te Atua, e hiʻopoʻa noa tātou ia Ietu Metia. Mai te peu hinaʻaro tātou i teie mahana e ʻite nāhea te Atua e haʻavā ai, e hiʻo noa tātou ia Ietu. Mai te peu hinaʻaro tātou e ʻite nāhea tō te Atua raveraʻa i te mau feiā hara, e hiʻopoʻa na tātou ia Ietu. E au ai Ietu Metia, te mau mea atoʻa, mai tā ʻoe e taiʻo i roto i te Torota i pene 1. Nō reira, nā roto noa i teie ʻīrava, e ʻite ai tātou ai te hōhonu rahi e vai ra i roto i terā paʻi ʻatiraʻa tō Ietu e ō tātou nei. Terā ʻatiraʻa hōhonu mau e vai ra i roto i te ʻāʻau o Ietu, e tae noa atu ʻo te Atua Metua, e te Atua Vārua Maitaʻi. Tō rātou paʻi hinaʻaro rahi, tō rātou hiaʻai rahi ʻia ʻati ʻoia i te taʻata hara nei, e tae noa atu i te mau mea atoʻa tāna i poiete. Nō reira vau, nō reira tātou e ʻite ai, mea e ʻere te ʻiteraʻa o Ietu i tōna metua tāne, nō roto roa mai i te hōhonuraʻa. E ʻere paʻi mai rāpaeʻau mai. Mea tātou, e ʻite tātou hōʻē taʻata, nā rāpaeʻau ïa tāna mau ʻohipa e rave ra. ʻAita rā tātou e ʻite i te hōhonu mau e vai ra i roto i tōna, tō tātou Atua Ietu Metia, ʻua ʻite roa ʻōna i te reira. E tē piʻi ra te Atua ia tātou, ʻia here tātou, tātou tātaʻitahi. Ā? ʻIa vai terā here, terā tāʻamuraʻa rahi i roto i te taʻata nei. E reira noa tātou e nehenehe e ʻite ai te tahi i te tahi. E reira noa tātou e nehenehe e ora i roto i terā oraraʻa tōtiare, i roto i te maitaʻi, te parautiʻa, te ʻoaʻoa. ʻIa ʻore anaʻe, e aha te ʻohipa i tupu? Nō reira, i teie mahana, te oraraʻa o te taʻata, e oraraʻa tātaʻitahi anaʻe. Tē piʻi ra te Atua ia tātou ʻia aha, ʻia tāhōʻē, ʻia tāhōʻē. Te taime ʻa tāhōʻē ai tātou, nō reira paha te Atua i haʻamau ai terā ʻatiraʻa tō te Atua i te taʻata, mea nā roto ïa i te hāmaniraʻa i te tāne te vahine, e reira ʻōna e aha, e faʻariro ai ia rāua ei aha, ei hōʻē. Nō reira, te tāne te vahine, nā roto nei rāua e ora i roto i terā oraraʻa hōʻē, e au ia rāua ʻia tāpiri rāua, e ora ʻāmui rāua, i roto ānei i te māuiui, i roto ānei i te ʻoaʻoa. ʻIa faʻataʻa ʻē na rāua ia rāua, e aha te ʻohipa i tupu? E reira rāua e pupuhi ai ia rāua. E reira rāua e ʻite ai te mau fifi e vai ra haʻati aʻe i roto ia rāua tātaʻitahi. Nō reira, te Atua Ietu Metia, e te Atua Metua, ʻua hōʻē rāua. Ā? ʻUa hōʻē rāua. Noa atu ē ʻua taʻa ʻē rāua. ʻUa hōʻē rā rāua. Hōʻē vārua. Hōʻē parau. Hōʻē ʻōpuaraʻa. Hōʻē fā. Nō reira, tē ʻite ra, tē māramarama atu ra vau ē, i roto i teie tumu parau, te huru o te hōʻē Atua i te ʻorehia, e au te mau parau atoʻa o teie mau ʻīrava. Tē haʻapāpū nei te Pīpīria ia tātou ē, hinaʻaro tātou e ʻite ia Ietu, e ʻite ia tātou i te Atua. E ʻere hōʻē hōhoʻa noa terā, ʻo te tiʻaraʻa Atua rā tā Ietu e tiʻa nei i teie mahana, i roto i tāna parau, e i roto atoʻa terā ʻatiraʻa e vai nei i roto i tō tātou nei oraraʻa. E terā ʻatiraʻa, tuahine Adeline, tē piʻihia ra terā ʻatiraʻa i te Atua i teie mahana, ʻo te faʻaroʻo ïa. Ā? Terā ïa tiʻaturiraʻa pāpūraʻa tātou i te Atua, maoti tō tātou fifi, maoti tō tātou veve. ʻUa ʻite rā tātou i te Atua tē pūhapa nei i roto i tō tātou ʻāʻau, nō te mea nāna i faʻatupu i te hinaʻaro e te rave i roto i tō tātou nei oraraʻa. Tā tātou noa nō te aha? Nō te auraro noa te mau ʻohipa atoʻa e tupu ra i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō te aha? Tē piʻi, tē parau ra te Pīpīria, eʻita te Atua e vaiiho ia tātou i te taime ʻa topa ai tātou i roto i te fifi. Mai te peu ē tē ʻite ra te Atua ē, eʻita e maraʻa ia tātou, e faʻataʻoto te Atua ia tātou. ʻUa ʻite ra te Atua, ʻua tuʻu te Atua te tahi maitaʻi i roto ia tātou, te itoito i roto ia tātou, nō te fāruru i te mau fifi tā tātou e ʻite nei i teie mahana. I teie ra taime, i roto i tō tātou oraraʻa teretetiano, tē piʻi ra te Atua ʻia aha tātou, ʻia tiʻaturi iāna. Noa atu ʻaita tātou e ʻite ra te mau ʻohipa haʻati aʻe tātou. ʻUa ʻite ra tātou terā tiʻaturiraʻa, terā ïa ʻohipa ʻite ʻore tātou. Ā? Terā ʻatiraʻa, noa atu ʻaita tātou e ʻite ra te tahi mau ʻohipa e ʻati nei ia tātou, ʻua ʻite ra tātou ē tē vai ra terā ʻatiraʻa. Nō reira, terā ïa tō tātou, terā ïa te tumu parau o tāʻu i māramarama ra nō tātou i teie mahana, tō tātou Atua e Atua ʻite ʻorehia, i roto i tōna nāturaraʻa. Terā rā, ʻua faʻaʻite te Atua iāna iho, ia tātou, nā roto ïa i te ʻatiraʻa. E tōna huru, tō tātou, tōna huru, i te pae ʻau mōrare, nāhea ʻōna e rave ai i te ʻohipa, nāhea ʻōna e ʻati ai ia tātou, nō reira, nā roto ïa ia Ietu Metia, ʻua faʻatupu roa te Atua i te reira, rātou e toru ʻua faʻatupu roa i te taime ʻa tono mai ai te Atua i tāna Tamaiti fānau tahi nō tātou. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, māuruuru maitaʻi. Matahiapo nō te mau mea atoʻa i hāmanihia. Matahiapo nō te mau mea atoʻa i hāmanihia. ʻAhani, te taeaʻe Sam, ʻo vai mau te matahiapo? Ia au i te Exodo pene 4 ʻīrava 22, tē nā ʻō ra, e nā ʻoe e parau atu ia Faraō ē, tē nā ʻō mai ra Iehova, e tamaiti nāʻu ʻĪteraʻera, ʻo tāʻu ia matahiapo. Mea poietehia ānei te matahiapo? E aha te mau tumu tā Pauro e hōroʻa ra nō te piʻiraʻahia o Ietu, te matahiapo o te mau mea atoʻa i hāmanihia? Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻOia nei, te tuahine Adeline, māuruuru, te matahiapo, e matahiapo nō te mau mea atoʻa i hāmanihia. ʻO vai, nō vai teie parau e faʻahitihia nei? Ia au ia te mau tātararaʻa atoʻa tā te ʻorometua Manate e hōroʻa mai ra, te huru o te Atua hiʻo-ʻore-hia ra, ʻoia hoʻi te Atua Metua, ʻo Ietu, ʻoia tē haere mai nō te faʻaʻite ia tātou. ʻO vai teie matahiapo? Maori rā, ia au te Ioane i te pene 3 i te ʻīrava 16. I aroha mai te Atua i tō teie nei ao, ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. ʻOia taua matahiapo nō te mau mea atoʻa i hāmanihia ra. E tē faʻahiti atoʻa ra te ʻorometua Manate, e Ioane i te pene 1, te ʻEvaneria a Ioane i te pene 1 i te ʻīrava 1. I vai na te roto i te mātāmua ra, i te Atua ra hoʻi te roto, ʻo te Atua iho hoʻi te roto. ʻOia taua matahiapo nō te mau mea atoʻa i hāmanihia ra. I te ʻīrava 2, nāna i hāmani te mau mea atoʻa i te fenua nei. Nō reira, ʻia hoʻi nei mai rā tātou i roto i tā tātou puta tuatāpaparaʻa e hōroʻa mai nō te hepetoma, i roto i te Torota i te pene 1. Torota i te pene 1 i te ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻo te huru mau ʻoia o te Atua hiʻo-ʻore-hia ra. ʻO vai teie parau e faʻahitihia nei? Maori rā, ʻo Ietu Metia, tei haere tino roa mai, tei haere mai i roto i te faito o te taʻata nei, ʻia nehenehe atu te taʻata ʻia ʻite atu te faʻanahoraʻa, te mau ʻōpuaraʻa, e te parau nō te aroha mau o te Atua Metua, tei haere mai, e hōroʻa mai tāna tamaiti e fānau tahi, ei tāraʻehara nō tātou. ʻOia te mea te Atua hiʻo-ʻore-hia ra, ʻo tei fānau na i te mau mea atoʻa i hāmanihia ra. ʻOia, mai roto mai iā Ietu, i hāmanihia mai i te mau mea atoʻa o teie nei ao. I roto i te ʻīrava 16, te aia haʻapāpūraʻa atoʻa tā Pauro e hōroʻa ra. Torota i te pene 1 i te ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra, nāna hoʻi i hāmani i te mau mea atoʻa nei. ʻUa tūʻati maitaʻi ia au terā ʻīrava i roto i te ʻEvaneria a Ioane i te pene 1, e te ʻīrava 1 tae mai te ʻīrava 2, nāna te mau mea atoʻa i hāmani, i hāmani te mau mea atoʻa nā roto iāna. Teie nei, i roto i te ʻīrava 16, ʻo tā Pauro tē faʻahiti, mai te mea ra hōʻē ā manaʻo teie tā Pauro e hōroʻa mai ra. Nāna hoʻi, ʻoia hoʻi nā te Atua hiʻo-ʻore-hia ra i mūtaʻa iho ra, ʻua haere roa mai ra i roto i te faito o te taʻata nei, nāna i hāmani mau mea atoʻa nei. E aha taua mau mea ra? Tō te raʻi, mau mea atoʻa o te raʻi, ʻoia te mau fetiʻa, te mau paraneta e vai ra i niʻa i te raʻi, tō te fenua nei, te ʻī atoʻa tā te taʻata e nehenehe e mātaʻitaʻi i niʻa i te tino o te fenua nei, e tē ʻite ai e hiʻo ra, e tē ʻore e ʻitea. ʻOia mau, nō tātou i te fenua nei, tē vai nei te tahi mau ʻohipa tā tātou e mātaʻitaʻi, e ʻite tō tātou mata taʻata. Tē vai atoʻa nei rā te tahi mau ʻohipa e vai ra i niʻa i tō tātou tino o te fenua nei, haʻati ai tātou, tā tō tātou mata e ʻore e ʻite, ʻoia te mau tiritiro ānei, te mau repo puehu ānei, mea rahi te mau mea haihai roa ʻino, tā te mata e ʻore e ʻite, nā te ʻōʻia atoʻa te Fatu i te reira. Nā taua matahiapo ra i haʻatāvana atoʻa te feiā terōno, te feiā hau, te hui ariʻi, te feiā mana. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, pae hopeʻa te ʻīrava 16, e mea hāmani-anaʻe-hia ia e ana, e nōna anaʻe ra. ʻOia hoʻi teie matahiapo ʻo Ietu Metia tē riro e hāmani i te mau mea atoʻa ra. Hāmanihia e ana, ʻo ʻōna iho te Fatu, ʻoia hoʻi te mana i hāmani i te reira, e nōna anaʻe ra. ʻUa hāmani ʻoia nō tōna hinaʻaro, nō tāna faʻaotiraʻa. I roto i te ʻīrava 17, e ʻōmua hoʻi ʻoia i te mau mea atoʻa nei. E ʻoia te mau, te mau. ʻOia nāna e tāpeʻa ra, nāna e haʻamau ra i te mau mea atoʻa nei e vai nei. ʻIa hiʻo anaʻe paʻi tātou i tō tātou paraneta, e tuahine Adeline. Tei niʻa ʻōna i te vairaʻa. Tei te aore, tei roto i te reva. E aha tōna mau, e aha tōna tāpeʻaraʻa, e aha te mea pāturu? Ia tātou i te fenua nei, e tuʻu tātou, e rave tātou hōʻē mohina, e faʻaruʻe vau te mohina, e marua ʻōna i raro. Mea nāfea tō tātou nei ao, tō tātou nei paraneta nō tāʻu e hiʻo ra? Mea nāfea tōna mauraʻa? e tōna ʻatiraʻa, tōna ʻohuraʻa, tōna faʻanahoraʻa. Pautū ia mahana, pautū ia hepetoma, pautū ia marama, e matahiti atu, tei niʻa noa ʻōna i tōna vairaʻa, ʻa tau e ʻa tau. Nā vai ʻoia e mau ra, nā te mana ia o te Atua, e nā te mana ia o te Tamaiti fānau tahi, teie matahiapo, tā te parau a te Atua e hōroʻa mai ra. I roto i te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, e ʻōmua hoʻi ʻoia i te mau mea atoʻa nei, ʻoia hoʻi ʻo Ietu Metia, te Tamaiti matahiapo, e ʻoia te mau i te mau mea atoʻa. E roto paha i te mau ʻīrava, e haʻapāpūraʻa nō tātou i roto i te parau paʻi nō te matahiapo, ʻo vai te Tamaiti matahiapo, ʻoia te matahiapo nō te mau mea atoʻa. Tē hōroʻa mai ra ʻoe terā ʻīrava i roto i te Exodo i te pene 4 e te ʻīrava 22, e rave ānei, tē nā ʻō ra, e nā ʻoe e parau atu ia Faraō ē, tē nā ʻō mai ra Iehova, e tamaiti nāʻu ʻĪteraʻera, ʻo tāʻu ia matahiapo. Nā te Atua i faʻaoti. ʻĀreʻa rā te parau nō Ietu Metia, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao, ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna Tamaiti fānau tahi. Te matahiapo, te mau matahiapo atoʻa, ʻo Ietu Metia ia. E nāna i hāmani i te mau mea atoʻa. I roto i te ʻīrava, i roto i te Roma i te pene 8, e te ʻīrava 29. Tē nā ʻō ra, Roma pene 8, ʻīrava 29. ʻO tāna i ʻite i mūtaʻa iho ra, ʻo tāna atoʻa ia i haʻapaʻo ātea noa, ʻia faʻaauhia mai tāna Tamaiti ra te huru, ʻia riro ʻoia ei matahiapo i te mau taeaʻe atoʻa e rave rahi ra. ʻO Ietu Metia te matahiapo hau aʻe i te mau taʻata atoʻa e vai nei. Hepera pene 1 ʻīrava 6. E iāna hoʻi i faʻahoʻi faʻahou mai i te matahiapo i te ao nei. Nā ʻō aʻera ʻoia, ʻia haʻamori te mau merahi atoʻa a te Atua iāna. ʻO vai te reira? ʻOia hoʻi ʻo Ietu Metia. Te mau merahi atoʻa o te raʻi ra, ʻua tāhopu atoʻa ia i mua ia Ietu Metia. Nō reira, e tiʻa atu ʻo Ietu ei matahiapo i te raʻi ra, nō tātou atoʻa i te fenua nei, e ʻoia anaʻe hōʻē roa tā tātou e ʻia tiʻaturi, ʻia haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa, e nāna e faʻaora mai. Nō te mea, ʻaita e mana tō te taʻata e nehenehe e rave i terā tiʻaraʻa. ʻO Ietu, ʻo Ietu anaʻe. ʻO vai noa atu ā te taʻata i roto i tōna ʻite paʻari, tōna ʻaivānaʻaraʻa, e tōna mau tuatāpaparaʻa, ʻaita hōʻē taʻata, ʻaita hōʻē mana taʻata e nehenehe e rave i taua tiʻaraʻa ra. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, ʻia fāriʻi mā tō tātou ʻāʻau atoʻa, ʻo Ietu anaʻe tō tātou Faʻaora, e ʻaita atu, e hoʻi faʻahou mai ā ʻoia. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. Te upoʻo o te tino. ʻOia hoʻi, te upoʻo o te ʻĒtārētia. Te upoʻo o te tino. Fāriʻi nei tō tātou nei ʻorometua, ʻorometua Manate. E aha tā Pauro e hinaʻaro ra e parau ʻia piʻi ʻoia ia Ietu, te upoʻo o te ʻĒtārētia? Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, nō teie uiraʻa. E aha paʻi tā Pauro e hinaʻaro e parau ra i ʻō nei, ā? Tē ʻite ra tātou ē, tē hinaʻaro atoʻa ra ʻo Pauro e haʻapiʻi ia tātou ē, te parau nō te mau feiā e tiʻaraʻa tō rātou, ā? Terā rā, tē ʻite ra tātou ē, te upoʻo, ā? Te upoʻo, ʻia parau na tātou te upoʻo, e parau ia tātou e raʻatira paha teie, ā? Nā roto i te reo farāni, e parauhia paʻi le chef, ā? E nā roto i te reo hereni, e parauhia ʻo kephale. Kephale, te auraʻa o teie nei taʻo kephale, te upoʻo ia, ā? E ʻua faʻaʻohipa ʻōna, e ʻua faʻaʻohipahia teie nei taʻo e Pauro, nō te parauparauraʻa ia i te tino o te taʻata. Ā? E ʻua faʻaʻohipa atoʻa ʻo Pauro i te reira taʻo, nō te tahi ia mau taʻo, taipe, e parau paʻi tātou ē taipe. Ā? I roto hoʻi rā te mau pāpaʻiraʻa a Pauro, e rave rahi mau taime, e rave hoʻi ʻōna te tahi mau taʻo, nō te faʻahōhoʻa noa, ā? Nō te faʻaʻite te tahi taipe, nō te tahi faʻanahoraʻa, ʻaore rā te tahi ʻohipa, hinaʻaro ʻōna e haʻapiʻi i te taʻata. E i roto i tā tātou nei, i roto i tā tātou nei taiʻoraʻa, ā, i roto paʻi i tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, tē ʻite ra tātou te upoʻo o te tino, ā? E tē ʻite ra tātou ē, te mau taime atoʻa e faʻaʻohipa ai Pauro teie nei taʻo, tē faʻaʻite ra ʻo Pauro i terā paʻi ʻatiraʻa ora e vai ra i roto i nā e piti ʻohipa, ā? E ʻere hōʻē ʻāpaparaʻa parau, ā? E tuʻuhia ra, ʻaita. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, te kephale, ʻaore rā te upoʻo e parauhia ra tātou, e ʻere hōʻē taʻata, e taʻata, nāhea parau nei, e taʻata tē vai ra paʻi tōna mau mana, ā? ʻIa faʻaue anaʻe ʻōna, e au atoʻa ia tātou ʻia rave. I roto hoʻi paʻi terā manaʻo tō tātou ē, terā te raʻatira, ā? Tā te raʻatira e parau ra, e au ia tātou ʻia rave, ā? ʻUa ʻite rā tātou, i roto i teie mau ʻīrava, ʻua riro teie nei taʻo, te upoʻo, ei, nāhea parau nei, ei maitaʻi nō tātou, nō te aha? Nō te mea, e puna ora teie, ā? Nō te mea, i roto i te manaʻo o te Pīpīria, i roto i te manaʻo o Pauro, ʻia parau na ʻo Pauro te upoʻo o te ʻĒtārētia, ā? Te upoʻo o te tino, eʻita paʻi ʻo Pauro e faʻaʻohipa te reira taʻo nō te faʻaʻiteraʻa ē, mai te peu ē, ʻo te tāne te upoʻo, ā, o te vahine, e au ia te vahine ʻia auraro. ʻAita, e ʻere i roto i terā manaʻo. I roto rā terā manaʻo ē, nā te tāne e hōroʻa te arataʻiraʻa. Ā? Eʻita ʻōna e aha, e parau te tahi mau parau teimaha i tāna vahine. Hōʻē ia i roto i te ʻĒtārētia. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, nāna e arataʻi, nāna e haʻapiʻi, nāna e faʻaʻite i te mau mea maitaʻi, nāna e hōroʻa atu i te tahi mau faʻanahoraʻa e au ʻia rave mai terā, nō te maitaʻi o te taʻatoʻaraʻa. E nāna atoʻa e aha, nāna e faʻatupu i te taʻatoʻaraʻa o te tino. Nā te upoʻo, ā? Nā te upoʻo, nā terā kephale. E tē ʻite ra tātou i roto i te Torota i te pene 2 e te ʻīrava 19, tē haʻapāpū nei te Pīpīria ia tātou ē, mai roto atu te upoʻo, e reira te tino e huti ai i tōna tupuraʻa. Ā? Nō reira, ʻo vai ia taua upoʻo ra? ʻO Ietu Metia. Ietu Metia, eʻita ʻōna e faʻaue noa. Eʻita ʻōna e hōroʻa noa i te mau faʻaueraʻa. ʻO ʻōna rā te puna o te tupu maitaʻiraʻa o te tino. Nō reira, te upoʻo o te tino, te upoʻo o te ʻĒtārētia, ʻo Ietu Metia. ʻO Ietu Metia. E reira tātou e huti ai i te mau maitaʻi o te tupu maitaʻiraʻa o te ʻĒtārētia. Nō reira, i teie mahana, te rahiraʻa o te mau ʻĒtārētia, ʻua ʻere rātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa. ʻAita te mau ʻĒtārētia e huti faʻahou nei te mau maitaʻi nō roto mai ia Ietu Metia. Tē rave nei rātou i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa o tā te tahi mau feiā i rave ra. Tātou rā i teie mahana, e ʻomo ā tātou i teie matahiti nā roto i te ʻimi maitaʻiraʻa i te mau faʻanahoraʻa a Ietu Metia. Ā? ʻIa au atoʻa i roto i tāʻu nei ʻĒtārētia, ʻAtevenite mahana hitu. Ā? Eʻita vau i teie mahana e haʻapiʻi faʻahou i te mau parau atoʻa a te ʻĒtārētia mahana hitu. E faʻaʻite rā vau i teie mahana i te parau a Ietu Metia. Nō te mea, ʻaita hōʻē ʻohipa tā te ʻĒtārētia i faʻanaho noa aʻe nō te taʻata nei. Ietu rā, Ietu rā. E tei iāna paʻi te ora, tei iāna rā te ora. Nō reira, teie parau o te kephale, te upoʻo, e faʻanahoraʻa atoʻa nō te tāhōʻēraʻa, tāhōʻēraʻa. Ā? ʻO Ietu Metia te upoʻo. Tāna anaʻe arataʻiraʻa tā tātou e au ʻia aurarohia. Ā? Nō reira, nā te reira mau parau e faʻaʻite ia tātou ē, ʻua ʻōmua te mau mea atoʻa nā roto i te upoʻo, nā roto iāna. Ā? I hāmani ai ʻoia i teie nei ao, i ʻōpua ai ʻōna i te mau mea atoʻa. Nō te mea ʻua feruri ātea te Atua. Te Atua Metua, te Atua Tamaiti, te Atua te Vārua. Ā? E nā roto i te mau mea atoʻa, e riro tātou, e riro Pauro e faʻaʻite ia tātou ē, ʻaita atu ā e feruriraʻa tāʻu e nehenehe e rave, maoti rā, haʻamauraʻa ia i tōʻu nei tiʻaturiraʻa, tōʻu feruriraʻa, i roto ia Ietu Metia. Nō reira, terā ia te huru o tā te ʻĒtārētia e au ʻia rave i teie mahana. Ā? ʻIa nehenehe tātou ʻia tuʻu ia Ietu Metia i roto i te tupuraʻa o te ʻĒtārētia, i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Ā? Nehenehe te ʻĒtārētia e faʻanaho mai tāna mau tāpura. Nehenehe atoʻa tāpura mai te faufaʻa o te ʻĒtārētia. ʻAore rā te mau ʻohipa atoʻa o te ʻĒtārētia. Mai te peu rā, eʻita ʻōna e faʻanaho i tōna ora, i roto i te Metia, e pohe terā ʻĒtārētia. Noa atu mea moni terā ʻĒtārētia, nō te mea rā ʻaita paʻi e upoʻo i tuʻuhia, ʻaita e ʻatiraʻa i te upoʻo. Nō te mea te tupuraʻa, nō roto noa mai te, nō roto noa ia Ietu Metia. ʻEita ʻōna e haere noa mai, ʻeita ʻōna e tupu mai, ʻaita anaʻe Ietu Metia. Nō reira, terā ia te tiʻaraʻa o te Atua. Terā te tiʻaraʻa o te Atua. Nō te mea haʻamau te ʻĒtārētia i tōna oraraʻa, i roto i tōna huru, i roto i tāna ʻohiparaʻa, e tae noa atu i roto i tōna here, tōna aroha. Terā, ʻia haʻamau tātou i te reira, ʻia maitaʻi te upoʻo, ʻia maitaʻi tō tātou ʻatiraʻa i te upoʻo o te ʻĒtārētia, e maitaʻi atoʻa te mau mero atoʻa o te tino o te ʻĒtārētia. Terā ia te tahi mau manaʻo tāʻu e hinaʻaro e hōroʻa atu i roto i terā faʻaʻohiparaʻa o Pauro teie nei taʻo te upoʻo. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi hoa here mā, tē tae nei tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, ʻite mai hoʻi nei tātou ē, tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma, te mana teitei o te Metia. ʻIa i te mau tātararaʻa o nā tāvini, tē ʻite ra tātou i te mana teitei o te Atua, o te Metia, te mana teitei o te Atua hiʻo-ʻore-hia ra, ʻoia hoʻi tōna ra huru. E te uiraʻa tā e hinaʻaro e ui atu, e vaiiho atu nō tātou, ʻoia hoʻi tē nā ʻō ra paʻi ē, e aha te upoʻotiʻa pāpū i niʻa i te hara? E aha paʻi ia te upoʻotiʻa pāpūraʻa i niʻa i te hara? Te upoʻotiʻa pāpūraʻa i niʻa i te hara, ʻoia hoʻi te ʻiteraʻa ia tātou e te ʻahuraʻa, te ʻiteraʻa tātou i te huru mau o taua Atua hiʻo-ʻore-hia ra. E te raveraʻa mai i te hiʻoraʻa i niʻa i taua Atua hiʻo-ʻore-hia ra. ʻOia hoʻi, te haʻapāpū-atoʻa-raʻa tātou ē, ʻoia te matahiapo nō te mau mea atoʻa i hāmanihia. Te matahiapo nō te mau mea atoʻa i hāmanihia, e te upoʻo o te ʻĒtārētia. ʻUa tuʻu mai te Atua i tāna faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi, mai te faʻahiti ihora e te ʻorometua, e au te tāne ʻia here i tāna ra vahine, mai te Metia ra i here i te ʻĒtārētia. E aha te huru Ietu, mai te ʻite atoʻa ihora, ʻia au i te mau tātararaʻa a nā tāvini, ʻoia hoʻi ʻo Ietu tei hōroʻa mai i tōna oraraʻa, nō tō te ao taʻatoʻa nei, ʻo tei faʻahitihia e te Ioane pene 1, ʻīrava 10, Ioane pene 3, ʻīrava 16. ʻUa hōroʻa, e ʻua pūpū i tōna oraraʻa nō te ʻĒtārētia. ʻO vai te ʻĒtārētia? ʻO ʻoe, ʻo vau, ʻo tātou pāʻatoʻa te ʻĒtārētia a te Atua. Te feiā ʻo tei piʻi, ʻo tei peʻe i te hinaʻaro o te Metia. Tē nā ʻō ra hoʻi taua ʻīrava ra, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao, e ʻua tae roa iāna i te hōroʻa mai tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Nō reira, ʻia faʻaroʻo anaʻe tātou, ʻia faʻanaho tātou, e ʻia ora tātou i te oraraʻa tā Ietu i ora mai. ʻOia hoʻi, ʻaita ʻoia i haere mai ʻia tāvinihia, ʻua haere mai rā ei tāviniraʻa. ʻEiaha rā ʻia tāvinihia. Nō reira, tē ʻite ra tātou i te mau faʻanahoraʻa, e au tātou ʻia faʻahau ia tātou i niʻa i te mau mea atoʻa tā Ietu i hōroʻa mai, ʻia peʻe i tāna faʻanahoraʻa, e mā te haʻapāpūraʻa ē, ʻo Ietu tō tātou Faʻaora, e te huru Ietu ʻo tā tātou ia, e au ʻia peʻe, ʻoia hoʻi terā ʻāʻau haʻehaʻa. Haere mai ʻo Ietu mā te ʻāʻau haʻehaʻa, mā te ʻāʻau marū, mā te ʻāʻau ʻo tei ʻī i te aroha, ʻo tei ʻī i te here. Nō reira, hoa here mā, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e ʻia tauturu mai te Vārua o te Atua ia ʻoutou i te māramarama hau atu ra i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. E tē tiʻaturi nei mātou i te mau manaʻo tā te mau tāvini i vauvau atu i mua ia ʻoutou, ʻia ʻite i te mau uiraʻa i uihia, ʻua riro te reira e tauturu ai ia ʻoutou, e tauturu atoʻa ia mātou i te vauvauraʻa atu i te parau a te Atua i mua ia ʻoutou. E ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa tā tātou nei tuatāpaparaʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e ʻia tau mai te here o te Atua i niʻa ia ʻoutou. Nō reira, pārahi anaʻe, e marū i tō tātou fārereiraʻa, e nā tō tātou ʻorometua ia e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Pure tātou i te Atua, te Fatu tō mātou Metua, te mana teitei o te Metia, te vairaʻa o terā Atua, tā mātou e haʻamori ra i teie mahana. ʻUa taʻotiʻahia i tō mātou māramarama. Te mea faufaʻa ra tā mātou e tāpeʻa nei i teie mahana, maoti rā terā ia ʻatiraʻa e vai nei i roto iā ʻoe, tae noa atu i te taʻata hara nei. I faʻatupu ai ʻoe i tō ʻoe hinaʻaro, i haere roa mai ʻoe, faʻaʻite e Atua aroha ʻoe. Nō te mea, e ʻere nā roto i te mau mea atoʻa tā mātou e rave ra, i here mai ʻoe iā mātou, nō te mea rā, e Atua aroha ʻoe. Tō ʻoe natura taʻata, e aroha noa hoʻi ʻoe. Nō reira, māuruuru maitaʻi te Atua i tō ʻoe arataʻiraʻa mai iā mātou i te roaraʻa o teie hepetoma, e ʻia tauturu ā ʻoe iā mātou i te ʻimiraʻa, nā mua roa, i te pātireia, e te parau-tiʻa nā ʻoe ra. Nō te mea, ʻo ʻoe te upoʻo o te ʻĒtārētia, ʻo ʻoe te upoʻo o tō mātou oraraʻa. ʻAita mātou e nehenehe e rave i te mau ʻohipa atoʻa nā niʻa i tō mātou pūai, tō mātou māramarama, tō mātou paʻari. Nō te mea rā, ʻua ʻere mātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa atoʻa a te Atua, i fātata ai mātou iā ʻoe i teie taime nei. Nō reira, tauturu ā ʻoe te mau feiā i ātea iā ʻoe. Faʻahoʻi mai ʻoe iā rātou. E faʻatupu ā ʻoe i tō ʻoe hinaʻaro i roto i te raveraʻa e te parauraʻa atu mātou iā ʻoe, te Fatu ē, ʻa tauturu ʻoe iā mātou tātaʻitahi i roto i tō mātou oraraʻa, i te roaraʻa o teie hepetoma, e tae noa atu i te mau mahana atoʻa. Tāmā mai ʻoe i tā mātou mau hara atoʻa, e māuruuru maitaʻi atoʻa, nō tā ʻoe mau haʻamaitaʻiraʻa atoʻa. I pure mātou iā ʻoe, nā roto i te iʻoa o Ietu, Metia nō Nazareta, ʻo tei fātata roa i te hoʻi mai, i pure mātou iā ʻoe mai teie nei, e a muri noa atu. ʻĀmene.